ICI Guwahati City Church KTP Online Ministry buotsaituhai le ṭawngṭainaa mi lo santu le thlirtuhai popo, ei Lalpa Isu hmingin ditsakna chibai ka buk cheu a. Hun hmasahaia khan ei pastorhai le upahai inthokin Pathien thu poimaw tak tak, invet thiin i thiel ding a ni maw? Khawvel hi umna tlak an ta naw a, ei khuolzinna ram chau a ni si a. Chuleiin pahai nauhai inchuktir ei ta, mo neitu tuok dinga inring zingin Pathien rawl hre dingin lo ngaiven ei tiu tiin an mi infui a. A ni khawp el, thil ri tam tak lai hin Pathien rawl ei hriet theina ding chun Pathien thu hi a ṭha tak a nih. Chuleiin ei thupui dingin COVID-19 le Pathien thu tiin ei hung inbuotsai a nih. Ei innghatna ding Pathien thu lo ti mei tih, Rom bung 8 chang 28-na. Chun Pathien hmangaituhai, amain a ruot anga a kohai ta ding chun an ṭhatna dingin iengkim a thawpek hlak ti ei hriet a. Chanchin Ṭha Johan bung 15 chang 7-a chun, nangni keima in um zing a, ka thu nangnia um zing chun in dit dit hni ro, in ta dingin thaw in um pei a tih. A thu thienghlim ei tiemhai Lalpan ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin lo ṭawngṭai ei tih. Kan Lalpa le kan Pathien, iengkim thaw thei, hnuoi le van siemtu, kan bawsietnahai anga mi thung lova, i nauhaia i mi inbuk a, hringna le chakkhai tinreng i mi pek leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che a. Kan hun tawng mek hripui inlengna kara hin i rorelna le i remruotnahai hi kan ṭhatna ding vawng a ni zie i thutaka inthoka hre thei dingin i Thlarauvin mi ṭhangpui la, kan kuoma hung inpuong rawh tiin kan Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. WHO ei ti World Health Organization-in a hril danin coronavirus-in ei khawvel a sukbuoina hi kum khat nekin a sawt ta a. Third phase-in a hung hnawt zui lem chun hi hripui hin ieng chen am a mi chenchil ding ei hriet nawh. Lockdown leiin tuol suok thei lo, ṭhenawm khawveng an boral a, ruol ṭha laina le sung le kuo tak ngiel khawm intuorpui thei lo le inpankhawm thei loin ei um ta. Hlim taka ei nui bor bor mek lai, ni khat ni hni chauha ICU-a ventilator hmangin oxygen pek a nia, san thei an ta nawh ti hi a thunawn ang ela ei ina lut chu a ni ta. Mi lien le mi chin inang vawngin a mi hrut ruol a, mi tinin ei lungkham tak chu hripui laka inthoka him hi a nih. Sawrkarin inkhuokhirna danhai a mi zam pek a, thuawi takin ei zawm a, a ṭha. Ei taksa hi ei sunga um Pathien kuoma inthoka ei hmu Thlarau Inthieng in a ni leiin fimkhur taka enkawl chu ei mawphurna a ni hrim a. Chu lai zinga ei theinghil naw ding chu ei taksa damna ding ei ngaituo ang bawkin ei thlarau damna ding le lungril hrisel neia Lalpa remruot dan ei hriet theina dingin Pathien thu hi chel tlat ding a nih. Le hripui le a ngaidan chi hran hran umhai, ringtu lai hripui inleng thua hin ngaidan tam tak a um a. Hieng ang ngaidan chi tum tuma inthok hin Pathien thuin ieng am mi hril a nuom a ti hi ei ngaituo dingin ei dit a nih. Pakhatna chun Isu Kristan khawvel tawp dingin chikna ṭhuoiruoihai kuoma a hril khan, Krista tehlem le zawlnei tehlemhai hung suok an ta, indo thu le indo thuthang hrieng in ta, hmun tum tuma ṭamhai tlang a ta, sim khawlei hnuoiin hning a tih. Chun suol a la pung ding leiin mi tam lem hmangaina chu la dei a tih. Chun ram chanchin ṭha hi hnam po poin an hrietna dingin khawvel po poa hrilin um a tih. Chu zoa chun tawpna chu la tlung a tih. Mathai bung 24-a chun a lo ti a. Chun ei Lalpa Isu bawkin hmangai Johan kuoma Patmos thliarkar hi thu a lo hril a, Pathien lunginsenna berbuhai bun thlak a la ni ding thu dam, Harmagedon indo le Babulon khaw ropui tlawmna ding, Gog le Magog hung inlang ding a hrilna a hma ṭhuoitu dinga a hril Thupuongsuok bung 18-na a hrilhai khan hri ti kha a hmasa taka a hril a nih ti ei hmu a nih. Chuleiin ei ṭhuoituhaiin an lo hril baka khan thuhriltu tam takin hun nuhnung a ni tak zie eschatology ur taka hrilin an khekpui a nih. A pahnina chun Church Reformation phursuoktu Martin Luther a hun laia Europe rama hripui inleng khan a hnungzuituhaiin damnaw le phingṭam beidawnghai sawmdawlna hmasawnin Pathien thutak hrilna remchanga an hmang a ni kha. Hieng hun hi gospel sukdarna dinga Pathienin kawt a hawng anga ngaiin mi tam tak chun remchang inchawin ramhai nasa takin an lak a nih ti ei hmu a. Entirnan Israel rama khawm tulai khun online ministry fe thlengin video clip hai le thil dang danga remhai ruotin chanchin ṭha an hril a. Juda sakhuo zuituhai khawm tam tak el Kristien an inpek lut a nih ti ei hmuin ropui ei ti takzet. Ei kawl Mizoram ela khawm khin nasa takin hmangaina a taka suklangin fak le dawn nei nawhai an ṭhangpui a, local task force hai le NGO le kohran ang khawmin, group ang khawmin nasa takin ṭhang an lak a nih. Mi tlawmngai fal bikhai, iemani zat ei ni lai khawm an lo pen suok mek ta a, kohran ang le a NGO ang khawmin hma an lak a, ei ṭhalaihai khawm an bang bik naw a nih. Sumhai ngaituoin bufai tam tak el kg 600 neka tam zet el mamawhai kuoma an sem a ni kha. Chuleiin chun lawm a um em em a, chu el chu ni loin Rani tienga inthok chen khawmin bufaihai hung thak lutin ei ṭhalaihaiin an sem a nih ti ei hriet a nih. Chun khuol rama inthok doctor pan an hung chang, paramedical staff le members tu el khawm mani theina zawn senga hril ngai loa tlawmngai insuoin kohran hmel an sukmawi em em a nih. A bikin tu ṭuma ei damnaw enkawl le inzawma KTP hai tlawmngai le tlawmngai fal ṭhenkhathai inpekna ropui ei ti a, chu baka inkhar khipna kara rawngbawlna ding lo dapa hmalatuhai Lalpan an hma ṭhuoiin remhrietna thar pe pei dingin ditsakna ei inhlan a nih. Le pathumna chun thuthlung hlui huna khan mihriem suolna leiin Pathienin khawvel hi tuiletin a hrem a. Israelhai chu an suolna leiin Pathienin hremna chi dang dang hmangin a lo thunun hlak ti ei hmu. BC kum zabi 6-na laia Judahai Babulon sala an intangna khawm kha Pathien dan an bawsiet lei a nih ti ei hriet. Amiruokchu an suolhai an sim chu Pathien a ngaidam nawk hlak a nih. Chuong ang bawkin tulai khawvel Sodom le Gomorrah ang ela suolna insang tak el hin Pathien lungsen a tawng buk ta a nih tiin hmun tam taka chun suol thupha chawina beipui thlakin ka mihai, ka hming chawia kohai chu an insukhnuoia an ṭawngṭaia, an lampui ri lohai an nghatsana ka hmel an zawng chun vana inthokin lo hring ka ta, an suol chu ngaidam ka ta, an ram khawm chu sukhrisel bawk ka tih, tiin ram bung dang danga Pathien lungawina ding beiseiin suol thupha chawina neiin an ṭawngṭai a nih ti ei hmu a nih. Le a palina chun mi ṭha, mi fel, khawtlang ram le hnam ta dinga ṭangkai em em dam, Pathien rawngbawltu fel le inpe zo takhai dam a mi her tliek pek a. Chu lai zing chun mi rilo, mi suolhai, an hmuingil ziehai a hmuin Lal David ngei khawm kha a buoi a, a hrietthiemna naw a nih. Amiruokchu Pathien thu a hrietthiemna a hung chai chun, nangin i remruotnain mi ṭhuoi ta, chu hnunga chun ropuina khin mi lawm i tih. Sam 73-na kha a lo khek suokpui thei ta a nih. Pathien thu chel tlattuhai chu a tirin hrietthiemna intak ti hlak hai sien khawm Lal David ang khin an khek suok thei hlak a nih. Pathien thu hi a lo va ṭha de aw ti hi. Le a chunga thlir dan chi hran hranhai inthok hin Pathien thu kal hmang ngun taka suta ngaidan inbuk nei a poimaw hle a nih. Ngaidan inbuk tawk nei naw chun fena bik nei chun thaw suol thei a nih. Ei Lalpa Isun khawvel a fang lai khan a hringnun le an chuktirnahai kha a kawl le kienga mihai lo en dan le khan inkhan naw tak tak hmu ding a um rawp. Entirnan mitdelsa pieng a sukdam ṭum khan a inchuktirhaiin a kuoma, Rabbi, mitdelsa pieng hi tuin am a suksuol? Amain am a nu le a pain an ta an indawn a. Isun, hi mi pain a suksuol nawh, a nu le pain an suksuol bawk nawh. Pathien sinthaw chunga an langna ding a ni lem tiin a dawn a. Lazar thina le Isu tuornat zie le a dam naw laia a muongchang zie kha hriet thiem intak tak chu a nih. Isun a keitho nawkna le a lawmna hril ruol lo a tlung thu ei hmu bawk. Thuthlung Hlui huna khawm Job-a chanchina inthokin mi fel takin a tuor hi Pathienin a phal chang um ve tho a nih ti ei hmu. Pathien thu a inthoka thlir thiem a poimaw tak zet a nih. An leh Pathien thu a inthoka thlir thiemna biblical perspective hi iengtin am lo nei thei ei ta? Tom Wright-in God and the Pandemic ti lekhabu ziekna chun mi pakhat a hming Agaba-in khawvel po poa ṭam nasa tak a tlung ding a nih ti thlarau hrilin an hriettir a. Chu ṭam chu Claudia inlain a hung tlung ta a. Thilthaw bung 11-na thu kha sirsanin, kohran hmasahai khan kha hun inthim kha iengtin am an lo hmasuon a tiin hieng hin a ziek a nih. Kha ṭam tlak kha a tuor nasa zuol bik an zawng a, Jerusalema ringtu mi rethei le pasiehai an nih ti an hmu suok a nih. Chu chu tulai khawvelin a buoipui em em, urban poor, khawpuia um ni sia, ṭam fak ding hre lohai a nih. Chu chu urban ministry inṭanna laimu khawm niin ei hriet a nih. Chuonghai chun sawmdawlna ding ngaituoin thawlawmhai an dawl a. Chuong an thawlawm dawlhai chu fe hmang el lo dingin, chavai el lo dingin, tirkohai kuta, Paula le Barnaba kuta pein an thawn a nih ti ei hmu a nih. Kohranhai khan an thil tuoka khan buoiin an inphi buoi el naw a, inselin lungawp inkaiin an um ei hriet nawh. Tu suksuol le am a na, ti le ieng le hieng thil hi hung tlung el am an ta tiin intum ding zawngin an um ei hriet nawh. Inngai sel lovin an thil tuoka khan hmangaina thilthawa suklang, love in action kha an hmasuon tawp el a nih. Pathien thu a inthok chun thlir thiem thei a ni hlak a nih. An leh einihai hin iengtin am hi hripui hi ei lo hmasuon a? Mi tam tak chu kharkhipna leia inzin invak chu hril lo, tuol khawm suok thei ta lo, biekin inkhawm thei ta bawk lo, ei nitin khawsakna a khai hlak chau ni loin, incheina thuomhnaw, puon man tam inbela rangkachak le lung man tama inchein umzie nei ta naw a, shopping mall, hotel, restaurant, club, recreation theatre, stadium le a dang dang, vehicle ṭha le thil hlu le man tohaiin umzie a nei ta nawh. Tu ngaisiet lo dingin, ṭhenkhat lem hi chu naupang laia inthoka nu le pahaiin an duzawng le an taksa ṭhatna ding chau pein an enkawl a, an lungril hriselna ding le thlarau damna ding ngaisak lem lo um pal thei a nih. Chuleiin mani seng ei inngaituo a, ṭhang ei lak a ṭul tak zet a nih. Le, i lung a hnuol am? Nuom ang thaw thei ta naw leia ning intela beidong leiin mi tam tak chu lungril natna, emotional stress neiin lungsiet um takin an um. Ei Pathien thuin lawm rawp unla, mal lovin ṭawngṭai unla, iengkima lawmthu hril rawp ro. Chu chu nangni tieng thua Krista Isu chun Pathien zit zawng a ni si a, lo ti a nih. Khawvelin a pek thei lo chatuon hringna i nei kha ngaituo rawh. Iengkima lawmthu ei hril ding a ni chun coronavirus lei khawmin lawmthu ei hril a ṭul a ni chu. Hun hnunga thil tlung ding a hrilhai lai khan ditthlangna ei siem ding ni sien, Covid hi a hadam tak el naw ding maw? Inngaituona ding hun um der loin ṭhenkhatin, thawk le khatin liringhning, indopui, kangmei suok hum hum el ta sien, nisa inthim thut elin khaw hmu ta loin um inla iem chang ei ta? Chuleiin chun mi tam tak Covid-in an thi ta a, ei la dam bik el dam. Boruok ṭha le oxygen nisa var ei la hmu a thlawna ei la donghai dam khawm hi lawmthu hrilna ding chu a nih. Innamkuna lunghnuol el ding ei ni nawh. Pathien thu chun hrietthiemna a um a nih ti hrein ei zawng hlak ding a nih. Le i ning an tel am? Pathien rawngbawlna dingin ieng am i thaw thei inngaituo la, i hun hmang ṭangkai dingin Pathien kuoma hni rawh, nihai a ṭhat naw leiin remchangnahai inchaw pei ro a ti a ni kha. I khuo a sawt am? Hripui leia mani khat chauha inkharkhipna hnuoia umin, tu khawmin an hnai ngam lo, hnawl le dit lo, ek phur ang ela, mi ṭisim le thinhrik nia inhria, khawsawt taka umhai ta ding chun mal ngawi ngawia inhrietna le inngaisiet le a lungril sawl taluoin thisen sang le natna ṭha naw tak takhai nei thei a nih. Chuong huna chun miin Pathien a ko chun Pathienin lo pawmin a lo thlamuon hlak a nih. Chun Pa hning ka ta, ama chun thlamuongtu dang pêng a ti cheu, chatuona in kuoma um dingin Johan bung 14 chun a lo ti a nih. Pathien mi hmangaina hi mihriem hmangaina ang mei mei ni lo, chatuon dai a nih. Ei bawsietna le a thi ei ni lai meu khawmin Krista ruolin a mi sukhring ve a, lunginsietna sandam in ni ta. Covid hin ei taksa a suksiet thei. Ei thlarau hringna ruok chu iengkhawm a law thei naw a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Le hlawtlingna reng reng nei loa inngaina i nei am? Kharkhipna leiin mani kha chauha umin, i nun hlui liem tahai i sui kir a, inhlawsamtirtu che nia i hriethai i ngaituo kir changin lungawi nawna i nei hlak am? Mi tin deuthaw hin hringnun lamtluong hraw lai harsatna tuok naw an um nawh. Thil ṭangkai lo sui kirin, i laka ringum naw le hlemtu che, harsatna siem pektu che leia suongtuona ṭha naw a hung lut a ni vai chun theinghil vat a ṭha a nih. Chuong a ni naw chun lungril tieng natna ṭha naw tak invoi ṭi a um a nih. Tukhawmin tu chunga khawm thupoi nei ang unla, indawtu in inngaidamtu unla, Lalpa chun a ngaidam ang tak cheu khan ngaidam ve ro, Kolosa zieka chun a lo ti a. Chun mani khawm ei in ve a ṭha a nih. Suol ka nei naw ei ti chun mani le mani inhlem fawma thutak khawm chu ei nia um nawh. Chun ei suolhai thupha ei chawi chun ei suolhai ngaidam ding le ei fel nawna po po sawp fai dingin ama chu ring a umin a fel a nih. I hun liem taa i lo inpalbuoina lei khan hmatieng fena dinga kawtkhar an ta ti naw la. Hmatieng huna ding chun zing hun khi a ni khat ni a nih ti hrein ṭhang la ro, inṭan ro. KTP member a bikin students hai lockdown leia class a lo mumal naw a, online system hai duthu a lo sam naw deu a ni khawmin, lunghnuol el lovin ṭawngṭaina le lampui dang dap la, hlawtlingna chun lo hmuok zing che a nih. God is a God of forgiveness and also a God of new beginning ti hi theinghil lo ding a nih. Competitive exam dinga inbuotsaituhai ta ding lem chun pandemic lockdown hi golden chance anga ngai ding a nih. Hieng po po khela hin thlarau damna le lungril hriselna dingin Pathien thu hi chel tlat ding a nih. Thil thar, thawdan thar, hmusuok le social media hmang ṭangkai tum ding ei ni ti hi. Electronic hmangruo hmanga internet fe thlenga thuziek text amanih, rawl le thilri, audio and video, audio and music amanih, milim picture le milim chang thei video hai khawm a thu inthawn theina thilhai hril ngai loa ei hriet sa a nih. Ei rama inlar zuolhai ieng Facebook, WhatsApp, YouTube, Instagram, Twitter le Telegram hai hi social media hai a ṭha zawnga hmang chun changkangna le awlsam taka thil min thawtirtu an nia. Pathien thu thederna le sienni ṭhatni khuoa thangkona dam, committee kona le inhriettirna a dang danghai a ṭangkai hle. Amiruokchu a ṭha naw zawnga hmang chun awlsam taka nun sukse theitu a nih. Zawngsak le invetchil thei a ni leiin chintawk neia hmang thiem a ṭul em em a nih. Ram changkang lema khawm social media hi an sietpui nasa em leiin eini khawm fimkhur ei tiu. Hieng electronic media hai hi kohran ta dinga ei hmang thiem phawt chun ṭangkai tak a ni thei ruolin, kohran puotienga thuhril tiem tak tak hai hin ieng ang thuring am an fepui a ti, Beroia khuoa mihai angin an thuhril chu an dik le an dik naw hrietna dingin Pathien lekha zawng hlak ei tiu. Le tulai boruok coronavirus reng hi ei ṭhatna dinga Pathien remruot a ni dan hrethiem ding chun Pathien thua inthoka thlarau inhriettirna ei ngai a nih. Nova huna tuilet khawm kha khawvel suolnain mihriemhai a chimpil vawng nawna ding le sandamtu ding hung insieng ding sungkuo khat bek Pathienin hum a nuom lei a ni kha. Tui kha let naw chi sien, Noa le a sunghai khawm kha mihriem an nia. Coronavirus neka ṭium khawvel suolna hripui a khan lo positive vong el hai sien, khawvel sandamtu ding Isu kha khawlam hung inseng a ta. Chuleiin ringtuhai, Covid hripui ei taksan a do letna dinga, immune system sukhrana dinga vaccine ei lak a, thei tawp ei suo ang hin, ei thlarau damna ding le hriselna ei nei theina dingin, lungril hrisel, lungril ṭha ei nei theina dingin, thlarau tieng vaccine, Pathien thuin inchiu ei ta, Lal David angin ngen ei tiu, ti hi. Hri inleng kara nun dan mi inchuktir theitu le khawvel mi varhai hriet phak lo thuruk mi inhriettir theitu Pathien thu chu a ṭha tak a ni si a. Lalpan ei renga ta dingin malsawm raw se. Amen. Ei thuhril ṭhangpuitu dingin nunghak Tabitha Lalnunnem, Pathien thu chu a ṭha tak a nih, ti hla sak dingin lo ko ei tih. Ka nina le ka nunzie reng, second khat khom ṭha thei lo ka ni a. A mak ngei maw ka hril thiem naw, ngaidamna ropui Kristan min hlan hi. A mawi takin thil dang po nek khomin. Pathien thu chu a ṭha takin, khawvel rosum po nekin a hlu. Khuoizu thlum tak nek khomin a thlum lem hi ka Lal thu chu. Lungngai ta dingin lawmna, rethei ta dingin hausakna, piengsuol ta dingin tlinna, misuol ta dingin felna thuthlung chu. A ṭha takin Krista chanchin ṭha chu. Ei angse dawng misuol tak kha, Lal nau dit tak le tut lai ka ni ta. Ka phuna hi ka nina chu, malsawmna tiem seng lovin mal mi sawm. Jakob khuolzin angel ka lo ni ta. Pathien thu chu a ṭha takin, khawvel rosum po nekin a hlu. Khuoizu thlum tak nek khomin a thlum lem hi ka Lal thu chu. Lungngai ta dingin lawmna, rethei ta dingin hausakna, piengsuol ta dingin tlinna, misuol ta dingin felna thuthlung chu. A ṭha takin Krista chanchin ṭha chu. Pathien thu chu a ṭha takin, mi mawlhai varna, mithiehai tlawmna, thilthawtheina ralthuom a nih. Ka lu dawm sangtu le mi chawisangtu, ka sung pei ding Krista chanchin mawi chu. Pathien thu tlung lem mi ka Lal thu chu. Lungngai ta ding lawmna, rethei ta ding hausakna, ringsuol ta ding tlinna, misuol ta ding felna thuthlung chu. A ṭha takin Krista chanchin ṭha chu. A ṭha takin Krista chanchin ṭha chu.